Bonjour à tous, bienvenue dans cette petite vidéo où je devais vous montrer le son que fait la machine lorsqu'elle est au travail. Et on peut s'apercevoir qu'elle est relativement silencieuse comparée à d'autres machines de la même marque. Nous sommes donc en présence de la Brother Innovis 880E et nous sommes sur la broderie d'un prénom sur de la serviette éponge. Nous avons donc mis un hydrosoluble afin de ne pas être gêné par les bouclettes. Et la broderie est en train de se faire. Même lorsqu'elle accélère, le son est relativement peu élevé comparé à d'autres modèles. Et grâce aussi au tapis qui permet d'avoir moins de secousses, qui est antidérapant aussi, donc qui permet que la machine avec les vibrations ne se déplace pas. Je vous dis à très bientôt.